kong kaihkhawm tomcik, tuate kong gen masa ding a, tua khit ciangin thugenna lamah i lut pan ding hi. A masa in ah pawlpi mimal kim a Topa lunggulh a ngai ngaungau ang kalsuan mikim i Topa Jesu Khrist min in ah na vekpi un a cibai kong buk masa hi. CBWS, Chin Baptist Women Society kici ahih leh kum 1963 January 12, 13 in ah Lamzang khua ah gambup khoppi na om in ah tua a upa vaihawmte in numei hanciam pawl ci-in na phutkhia uh hi. A kum kik 1964 in ah Dimmual ah khoppi om kik in ah tua ah TNBC makai Lia Ning Masai, Lia Mariam le Nu Ngai Khua Kimte va kihel in ah tua hun in ah i CBWS makaite tungah tangka 100 nana letsong uh a nana pia uh a, tua lai in ah sum pek khat zong kinei lo napi in ah amau hong piaksa tua tangka 100 pen tua kum in ah kibulphuhna sum ci-in nana ciamteh uh hi. A kum kik 1965 in ah Simbuk ah CBYF te tawh kigawmin khoppi na om leuleu in ah tua ah a mai in ah ni nga ni i ci diam ah Thursday ni a kikhawm zel pen tua khoppi ah ziltawp ni dingin thukimna nana la uh a, tuni dong numei kikhop tua paisuak lai hi. Ei Emmanuel te sim lo maw, Emmanuel te bel nitak kikhop nei thei lo i hih manin ah hun hong pai zel in ah sawltak neih ding kilunggulh to in September ni 1, 1965 in ah sawltak neih ding vaihawm in ah Dimmual khua a om Sia Suan Khua Pau sawltak dingin na kila a, khasum zong kipia zo tuan lo ahih manin ah pawlpi upate in ah khasim in ah dangka 25 a hong huh in ah tua pen ama khasum dingin na kizang to hi. Hun hong pai to zel in ah promoter ahi zongin ah Women Secretary neih ding kilunggulh to ahih manin numeite sungah Lai Siangtho sin a kizonzon ciangin ah kimu zo mahmah lo na ci uh hi maw, tua hun in ah kimu zo mahmah lo ahih manin, ahi hangin ah secretary kipoimawh lo ta ahih manin ah, upate mah in ah vai hong hawmsakin Reverend HS Hatzaw hong sehkhiatsak uh maw, hong sehkhiatsak un ah dangka, a khasum kong gelh lian kei a, ahi zongin ah a man ah thumang takin ah 1975 pan 83 tan Women Day Secretary na hong na letsakin a kum kik in ah Nu Vung Go Niang in ah tavuan hong laksak a, ahi zongin ah lemtan lohna hangin kum khat zawh ciangin hong khawlsan a, 1986 kum a kipanin ah Nu M Hoih Nu, BTH Zosa, hun bit lai at dingin na kila in a man 1986 pan 2000 dong hong sepsak hi. Ei lakah hong kikhawm kha hia Nu Hoih Nu? Hong kikhawm in ci bel ka na hopih a, ahi zong a lem le aw ci a man lo khat hi dingin ah ka ngaihsun a, amah pen 86 pan 2000 dong hong na sepsak hi, lai at na sep maw. Amah khit ciangin ah ZBC ah tavuan a neih man un ah Mizo gam hong paisan ciang un 2001 pan 2004 kikal Sianu Khen Cing in tavuan hong la leuleu in ah amah zong pawlpi dangah pasal hong neihsan manin ah hong hi thei nawn loin 2005 ciangin ah Sianu Lam Cing, BTH M.Div Zo ei sungah hong om ta ahih manin ah amah kila in tuni dong hong sepsak hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Sum muhna tawh kisai in ah 1974 panin antang pha mai zong, nitha zong, talente na kipan to in tuni dong tua pen i sum muhna nak khat uh suak hi. CBWS in ah laibu bangzah hiam na kikhen ngei a, laibu guk i nei hi tu le tu in i laikhetsate kong sim ding a, khatna Numei Makai, tua ciang nihna CBWS Tangthu, thumna ah Lathakbu, lina ah Joseph Tangthu, ngana ah Pasian Labu, gukna ah Numei Septheih Pasian Na. Hih laibu guk teng numeite in na na khenkhia ngei hi. In a Topan thupha hong pia in pek khat zong nei het lo a kipan pen, denin zong lungdam kohna zong i nei khin a, tam kong gen kei ding a, i sepkhiatte project khat khit khat Topan hong zawhpih in, pek khat zong nei lo pen Jubilee Hall kinei in, inn mun kinei in, tu kum bang zong i project i inn mun ah inn bawl ding cih khawng maw, nungin zong i simkhia a, tampi tampi i sep toh ding zong om lai in ah, tua ciangin Topan thupha hong pia in kum 2013 in ah Golden Jubilee na kizang a, tua thului in na neihsa na a kiptakin len in cih Mangmuhna lian 11 bina thului in kizangin thugen dingin tua lai in ah Sianu Lucy Dimnu na kizang hi. Hong paito, hun hong paito zel in ah Diamond Jubilee ciang dong Topan hong pi in kum 2023 in ah Diamond Jubilee i zang uh a, Topa eite diktanna ci ahi a, 23 mah, 24 maw, 23 in ah i gambuaina hangin kizang thei lo in 24 kum in kisap in Diamond Jubilee Topa eite diktanna ci thulu zangin na kizang a, thugen in sia tuamtuam, tua ei siapa kihel in ah hun khempeuh ah sia tuamtuam in thugenna zangin Diamond Jubilee ciang dong Topan hong makaih hi. Topan minthanna ngah ta hen. I CBWS tangthu tomkim a kong kaihkhawh hi bang teng ahi ding a, i thugenna lamah i lut nuam ta a, bang hanga kei pen tak hong ding kei deuh ci-in ah, hong na sit mahmah zong na om kha ding uh a, ahi zongin ah Topan ah CBWS a 63 veina a ding ding a hong deih hi ding hi ven. Committee member 910 kim paikhawm lakah kei sim lo in ah khutlapna tawh hong na kipsak uh ahih manin ah, Topan hong hangpai hi ka ci a ka na sang a, la khat bang ka lungsim ah kong din ciangin hong om a, kilawm lopi mite mai-ah ka din ngamna nangmah hang hi. Tua niam pente hong kikholhpih nong angvan hi. Topa angvanna, kilawm lopi note mai-ah ka din ngamna, hong hangsanna maw, Topa hang bek hi ci a masa in kong pulak nuam a, a cin lopi mah, a tar lopi mah Topa muanna tawh kong ding a, kei nong et uh leh, kei nong na muh uh leh bel na nek ding uh na mu kha khol kei mai thei ding uh a, ahi zongin ah, hong dingsakpa kei a dingin bang kisam hiam ci a lungsim kihong taka nong na ngaihkhiatsak ding uh kong ngen masa nuam a, screen ah a kidawk thei a leh, Lai Siangtho Rom 12na, a neu 1na le 2na, tu kum a i thulu mah uh ka simkhia nuam teitei a, a masa in ah, hih pen angtang ka kisa mahmah a, tuni a thugen ding a kong din khak citciat zong banah tu kum a thulu pen gen kha thei ding a om kha sawnsawn lai ka cih ciangin manpha sa diak ka hi. Bang hang hiam cih leh ken tu kum a kum thak ni a promise verse ka dok khak pen, Rom a lian 12 a neu 2na na hi a, tua ciang a neu 1na zong the door ah i kikhop lai-in ka na dok kha ngei a, hih Lai Siangtho verse 1na le 2na pen Topan kei a ding mahmah a, tampi vei hong na ki examine sakna i ci diam, hong na ki evaluate sakna Lai Siangthote tuni a thulu a zang kha thei sawnsawn i hih manin hampha kisa a, ka lung a dam a, screen ah hong suahsak un lan, Rom a lian i simsimsa tu kum bang i lot ngah phial ding un zong a uphuai a, nipi ni siate in zong sim to zialzial lai ding, a paisa tegel a zong kisim kha lo kin maw, ahi hang i Pasian kammal pen cimtak huai lo hi maw, hong sim kik ding ka hi a, nong simpih theih uh leh zong lungdam huai maw. Hingtangin kipiakna. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, ama lungkimna ding le ama nasepna dingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiakna dingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Topa in i simkhiat a kammal thupha piaksa hi ta se. Le thakin tuniang paikhawmte in ah i nuntakna hong khel kammal hi leh ci-in ah i lunggulhna i pulak hi. Topa lungkimna lungngai khawm leng ci ka lunggulh a, tua ciangin ah Topa lungkimna bang hiam? Hih tengah Topa lungkimna dingin hingtangin kipia un na ci a, Topa bangci banga i om ciang lungkim hiam i cih leh a nung i zuihpa Jesu Khrist pen in ah na pan masa hi maw, amah ei a dingin hong kipumpiak hi. Tua hong kipumpiakna, tapidaw nuntakna en leng kipumpiakna, Pasian tungah kipiakkhiatna na hi gige hi maw. Tunin i zuihpa Jesu zong eite a dingah hong kipumpiak dingin bang lampi hong tawn hiam? Maw. Hong sih nading a, eite ding a nuntakna hong piak nadingin ah singlamteh lampi hong tot toh kul hi. Tua den in lai in zong i sa a, tua singlamteh lampi hong totna lampi, eite in zong bang lampi hiam cih tuni-in ah lungngai khawm leng cin kong teel a, huhna ngen masa ni. Vanglian Topa ka biak uh le ka bel uh Pa Pasian, tuni-in nangmah in ah Topa na tate itin nong kipumpiakna singlamteh tungah Topa ko a dinga na nuntakna nong piakna, tua kipumpiakna lampi kote in zong bangci bangin tawn thei ding ka hi uh hiam cih kikup sawm ka hih manun nangmah in tavuan hong la in Topa, hong dinpih inla, hih muna na tate Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Amaute lunglut lohna om leh zong Topa nangmah in lunglutna na piaksak inla, ihmut suakte zong thathawhna thahatna na piaksak inla, lungsim kihong takah Topa nangma singlamteh lampi bangci bang lampi hiam Topa, tua kham kongpi ka tun theih nadinga tua singlampi ka pelh leh, singlamteh lampi ka pelh leh lamkhial kha ding ka hi ci a, tua lungngai thakah Topa hih biakinn kong ka pusuah uh ciangin na nuntakna thak a nei kim dingin na lawnna, na sukkhakna, na hopihna hong ngenin lungdamna ko in Jesu Khrist minin kong ki-ap uh hi. Amen. Jesu nungzui a hotkhiatna a ngah a, dena i cih bang a vangam tung ding i cih leh a lo thei lo lampi thum hi tot ding hong om to ding a, tua pen hih ci-in ka ci a, a lo thei lo, tua ciang i tot ngeingei ding, tua ciang i tot pelmawh ding, ci thum tak bangin a ka deihkaih nuam mahmah ahi pen. Singlamteh lampi na tot khak kei a leh tuni in ah tua kham kongpi lut kha lo ding hi, lamdang om lo hi. Denin zong ki-apna praise and worship a nakpi takin i kisa khin a, tua lo lamdang om lo ahi. Tuni in ah na lampi tot a na lungngai pha ding, a na ki-en pha dingin kong cial nuam a, denin zong la i sa a, singlamteh lampi Topan tawn masa hi, kei a dingin hong si hi. Tua lam baih tuan lo, amah a dingin nuntakna thak ka muhna hi. Kei hong khel la ahi hi maw, tuni tua mana huala pansana zong gen nuam ka hi a. Singlamteh lampi Topan na tawn masa a, aman zong paisa het lo ahi maw, tunin sanggamte. Nuntakna thak i muh nadinga Topan na na tot lampi baih lo ahi. Paisa lo ahi. Khua sisan kai mah a thu ngen a Pa kiang ang khelsak ve maw, Pa ci ngaungau mah ahi. Tunin nuamtaka Topa nung na zuih sawm leh singlamteh lampi khial kha ding, zui kha lo ding na hi ci kong gen masa nuam a. Nuntakna thak i muh nadinga amah hingtanga hong kipia i Pasian, bangci le ei zong Topa lungkim nadinga hingtang kipia thei ding hiam cihna a khatna i tot ngeingei ding lampi Gethsemane huan hong hi dinga, i Topan na tawn masa hi maw. Gethsemane huan Matthew a lian 26, a neu 36 pan a Lai Siangtho ka deihna tamang tam ding, hong simkhia lo ding, i ciang gen thawh ding ka hi a. Matthew a lian 26, a neu 36 pan na en leu cin Gethsemane huan tawh kisai a Topa Jesu Khrist lampi tot na mu ding uh a, tua pen Gethsemane huan i cih ciangin bangci hiam i cih leh lungkhamna huan, dahna huan na kici hi. Gethsemane huan na tung kha ta hiam na nuntakna ah? Tua mawhna, i mawhna, i khelhnate a puak man a lunggim taka a thum ngeungeuna, tua nang na mawhna, na khelhna, mawh kisa lua, cin kisa lo lua, Topa na mainuai a dik lo mah hing, siamtang lo mah hing ci-in ah lungkham takin Topa khe bulah na kikhuh ngei hiam? Leitual na kiden na ngei hiam? Mawhna bawlbawl a lungkham thei lo i hih leh Gethsemane huan tung nai lo kihi kha ding maw, ute naute, tuni in ah. Mawhna sungah nuamsa mahmah lai, khuaphawk lo i hih leh Gethsemane huan tung dek nai lo kihi ding ahi. I Topan mawhna ei a teng a puak ciangah lungkhamna dahna munah na om hi. Tuni in ah mawhna hanga i dah theih ding, i lungkham theih ding, kei a khial hing i cih theih ding. Korin nihna a lian 7 a neu 8 i sim leh, i lungkham i dahna in nuntakna kikhelna hong piangsak hi na ci hi. Tua nuntakna kikhel zah dong dinga dah a lungkham a mawhna hanga na kisikna a om masak kul ahi maw? Tua ciangin ah tua Gethsemane huan pen bang na kici hiam cih leh cihmawh a thungetna mun na hi. I Topa Jesu Khrist nak cihmawh lua mahmah maw tua zan. Nungzuite kiangah zong hiah na om un ci, amau lah na ihmutsan zel, a va pai ciangah va phawng zel in. cimawh luai ciang a kuan kik zel. Bangci hiam cih leh Luka 18:13na ah mimawh mikhialpa hong hehpih in ci a thungen khat man a om maw. Tuni in ah tua Gethsemane huan cihmawhna thungetna mun ah na tung kha ta hiam, kivil thak ni. Topa, nang lo in hi thei lo hi, a cimawh hi ing, a beidong hi ta ing, ka mawhna ka khialhna pua zo lo hi ing ci in ah, cimawh in Topa kiangah thu i ngen ngei hiam? A thumna ah tua mun pen kipumpiakna huan a na hi, Gethsemane pen maw. I Topa Jesu Khrist in ah, Topa aw, keima thuak lo a hi thei lo ding ahih leh nangma thu hi hen ci in tua Gethsemane huan a kipumpiakna na na nei hi. Tuni in ah eite zong Gethsemane huan i tun leh Topa kiangah i kipumpiak pelmawh ding maw. Topa, nang thu hi hen, nang deihna hi hen i cih zawh hong kul ding ahi. Tua pen i lampi khatna, tua ka gen teng thum i lampi khatna hi ding a, i lampi tot ngeingei ding nihna ahih leh Gabbatha thukhenna tokhom, Johan a lian 19, a neu 13 ah na mu ding uh a, Pilat thukhenna mai Topa Jesu Gethsemane huan zawh ciangin puakin om a, tua pen nangma lungtang ah Gabbatha thukhenna a tuak tawntung ding ahi nisim in. Gethsemane huan nong pelh zawh ngeingei leh tua Gabbatha thukhenna, Pilat thukhenna mun a ding tawntung ding na hi, nang zong na nuntakna maw. Tua mun a na din khak nai kei leh bel a kisam om lai kha mai thei, i kivel kisam lai ding maw. Tua mun a Pilat in Jesu Khrist pen mipite kiangah Pilat in ah bang lawh ding ka hiam, bang cih ding, Jesu Khrist bang cih ding ka hiam ci a na dong hi. Gethsemane huan nong zawh ciangin Topa Jesu Khrist nang bang na lawh a, nang a dingin Topa Jesu Khrist bang ahi a ci in ah i kidong nuam a. Jesu pen khuatang a kipampaih, nawlkhina om mite, socially exploit people maw. Khuatang a a kipampaih, nawlkhina om mite a ding hi. Jesu pen bangmah a nei nawn lo mizong daipam, financially, economically exploit mite a ding hi ci maw. Tua ciang Jesu pen biakna zui kim zo, thukham zui zo a kisa mahmahte a ding zong na hi, religiously exploit te a ding, Johan a lian 8 a neu 1 ah. Tua ciang Jesu pen mimawh, sinners te a ding hi maw. Nuntakna ahi, Johan a lian 7, 37. Nuntakna an ahi, leitung khuavak ahi. Hih bang teng Jesu pen mi in ah khalam salam damna ngah a na neih lai-in, nang Jesu tuni in ah Gabbatha thukhenna na din hunin bang na lawh hiam? Na lungtang a thukhensatna nisim a tuak ding na hi. Jesu bang na lawh a? Hih tengah Barabbas na til uh ei ve, a nuai-ah i etsuk ciangin Pilat in thu khat dong nawn in cin, Barabbas le Jesu koi na teel zaw dia? Nang aman zong na teelsak ei ve, Matthai 27:17na ah. Barabbas teel zaw un cin, ahih leh Jesu bang ka lawh dia cih ciangin ah singlamteh ah kilhlum in ci a mipite kiko uh hi. Nang Jesu sangin na Barabbas na teel gige zaw kua ahi a, bang ahi a? Sum le pai delhdelh maw, ahih kei leh maw, kibuai saksak maw, ahih kei leh bangbang a paulap na neihte maw, na Barabbas bang hiam tuni in ah? Hia mipite in Jesu na teel zaw lo mawk uh hi ve maw, Barabbas na teel uh. Gabbatha thukhenna na din hun ciangin ah nisim hong ding ding na hi a, Gethsemane huan nong zawh nak leh. Tua hun ciangin ah Jesu Khrist teel zaw tontong dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Jesu Khrist i nuntakna i ultungsak zawh mahmah hong kisam ding maw. Tua lo in ah a thupi zaw i sak ding, leitungah hong dep ding tam lua mahmah ta, tu ciangin ah kei kihel in no zong hi ding. I tho a maw, i Lai Siangtho phen masa ding maw, i nasem masa zaw ding maw, i tate breakfast ding maw, i buaipih ding tam lua hi ve maw. Ahi zongin nang na thawh a kipanin bang teel masak zaw, kua na ultungsak masa zaw gige a maw, ci a zong hong kinga ding. Tua pen ahi ve Gabbatha thukhenna na din, nang lungsim thukhenna maw. Tua ciangin ah a thumna ah Kumpi Kaisar maw Jesu, Johan 19:15na ah. Pilat in na kumpipa uh hong thatsak mawk ding ka hi hiam ci-a na dong ahi ve, Lai Siangtho mun i sim kei ding a sim le uh cin. Siampi liante in bangci na na dong uh hiam i cih leh, Kumpi Kaisar sim loh ko kumpi dang ka nei kei uh hi na ci uh hi. Singlamteh lampi i tot laitakin ah i kumpi dingin Jesu i neih det kul ding maw? Amau pen in ah Jesu kumpi a na nei kha lo un kumpi Kaisar sim loh ka nei kei uh hi ci-in na na dawng uh hi. Nang hong kidong leh tuni na kumpi kua hiam hong kici leh Jesu ka kumpi in nisimin teel ing, amah ki-uksak ing, ama deihna bang teel zaw tawntung in i ci thei ding hiam maw? Tuni in kei a kipanin a thakin ah kingaihsun thak leng ci-in ah i lampi nihna hi tanin i zo ding a, a thumna ah tua Pilatte thukhenna mai-ah hong din khit ciangin i Topa Jesu in koi lak na tawn kha hiam i cih leh Golgotha, lutang kuhmun i cihna mun hong tunpih uh hi maw? Johan a lian 19, a neu 17na om a, a sim utte a dingin ah tua Golgotha lutung kuhmun i cih pen bang mun hiam i cih leh tua pen Jesu Khrist singlamteh tungah hong kikhaina ei a dinga sisan maisan luanga a taksate min khin a ei a dinga a thuakna mun luguh mun hi. Tua munah Jesu Khrist ei a dingin a nuntakna hong kipia a, ni thum ni-in hong thokik hi. Hih singlamteh ah Jesu a sihna pen nang le kei a ding ahih manin tua munah i thukhenna Gethsemane huan pel khin a Gabbatha thukhenna tokhom ah i tut khit ciangin ah Golgotha munah i mihing lui teng i sihsak hong kisam hi. Topa na telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Na mihing lui, tua Jesu Khrist kikilhna singlamteh ah na mihing lui, ci le sa deihna, lunggulhna, Galati a lian 5 a neu 24 a en leng leitung deihnate maw, nusia ci ve. Topa Jesu Khrist tawh sikhawm ten maw? Tua ahih manin tua i Topa Jesu Khrist singlamteh lampi hong tawh laitakah singlamteh munah a nuntakna a beina, a nuntakna hong sihna munah na va sikhawm kha hiam maw? I sihkhawm kul ahi. Kham kongpi na lut nop leh tua lo lamdang om lo ahi, ute naute. Na sihkhawm nop kei a, na hinsaksak leh bel a lampi tawn kha lo zel ding, lampial kha ding ahi maw, lauhuai mahmah ding ahi nuntakna. Tua ahih manin tuni in i kicial phapha a, Jesu tawh sihkhawmna, taksa utna le deihnate singlamteh ah kilhkhawmna, tua teng sihsak a, nuntakna thak a, Jesu a thawhkik banga nuntakna thak a tua i mihing lui teng sisak a, nuntakna thak a i hong thawhkik ngeingei leh ni khat ni ciang kham kongpi a nuam tak a lut ding ahi maw? I lampi baih lo hi, Topa na easy passage hong ciam het lo ahi. Aman hong ciam bang hiam i cih leh safe landing maw? Na lampi pen kawi ding, to ding, suk ding, thon ding hi, kuak ding hi, na kan ding zong tampi hong om kha hi teh. Kei bang ka nuntakna hong sut taktak ning ci leng a tang hong pi khol lo ei ve Topa maw? Thupha ka ngah ding leh song khitui mah tawh, haksatna mah tawh kipang to maw? Tua ahih manin ah no lampi Topa hong pi dan tuam kha ding, kei a zong tuam kha ding. Ahi hang hiah i tot ding pelmawh ci thum kong gente pen tawn kha hamtang ding hi maw? Tua hun ciang i taisia ta maw? I zuih nop kei leh i tun nading pen safe landing na hi khol lo. I passage pen nuam mahmah kha mai thei. Ahi hang i tun nading pen hong safe khol lo ding maw, hong lauhuai mahmah kha ding ahih manin ah tua singlamteh lampi, a haksa lampi pen hangsan taka tawn ngam dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ding ci ahi. Hih singlamteh lampi lo lampi dang om lo ci i gen a, Gethsemane huanah lungkhamna dahna huanah mawh kisik a thu ngen a kiko a kipumpiak lungtang, tua Gethsemane huanah kipumpiak a singlamteh phung panah i kipat thak ding uh mimal kim kong cial nuam a, tuni in ah i Topa minin kong cial phapha a, tua dingin baih lo kha mah ding hi. A baih dingin ngaihsun kei ni. Ken ka gen kha zel a, numei kikhop khawng ah zong i Topa Jesu a nung a zui ngoih a kizuihpihpihte in zong mangbuh ham zut uh ci ve maw, a Lai Siangtho sim a kilu bangzah takin a kiam tam. Nang le keite in mangbuh ham a sial ah neng nai lo ding ve maw? Nungzuite in gilkial dangtak zong na thuak uh hi. Mangbuh ham a sial ah zut cih mawk pen bangzah takin a kilu a kial tam cih na ngaihsun kha ngei ding uh hiam? Ka ngaihsut khak ciangin nungzuihna i cih pen a baih lo mah ding hi. Singlamteh lampi pen gilkial i thuak hun, khalam gilkialna, Topa ngai ngaungau ing ci-a i kah ngutngut hun maw? Nidangin ah van le lei piangsak Pasian cih la kisak ciangin ah ken hi a banga khalam gam ka na tam ciap ma ci ding a, tua tam ciam ka kicih nai lo in maw? Tua ka theih zah ka theih ma in ah nidangin ah an zong ne thei nai lote, puan zong silh thei nai lote cih khawng a, khat veivei nek ding na e mah, khat veivei nek ding nei lo, khat veivei silh ding nei lo. ci, ken leitung ci le sa a na sa sa maw. Ina i zawtna khawng kingaihsun. Ahih leh hih khalam gam taktak ah, bang a Pasian Kha Siangtho ukna gam sung i hong lut taktak leh bangci hiam i cih leh, khat veivei nek ding nei lo, khat veivei silh ding nei lo cih pen kha gam sungah kha mittawi a nget ciangah khalam a nek ding nei kisa lo, ei gilkial ngaungau un om hi ei maw. Topa bah lo veng aw, nang lo in hi thei kei veng aw, hong lawng in, nong lawnna ngai ing ci a nek ding nei kisak lo. Tua ciang silh ding nei lo, zahlak i kisak maw, mite simmawh kohna zah bang a langpanna i ci diam ah tuamtuam i tuah hun ah zong tua pen hong tuam ding silh ding nei lo bang a maw, khalam gam a tuak i kisak hun zong om lua hi maw. Tua ahih manin ah, kha mitte i vaksak ding a la khawng i sak ciangin zong kong duh ang to a, hihte ka topic ah zong om kha lo, hong suak mawk in ah Topa'n deihna nei hinteh. I kha mit vaksak ding hi hang, i kha tui belte dimsak ding maw. Johan sungah, tua grep tui a bei in ah tui belte va dim un ci maw. Topa Jesu na lamdang a piansak ding ciang tui bel a dim kul hi. Na kha tui bel na dimsak kik kei a, singlamteh lampi pan a na na pial kha leh tua Pasian nasepna lamdang a miracle te mu lo ding hi teh maw. Na muh nop a leh na kha tui bel dimsak tawntung ding, tua pen hanciam cih tak a hanciam kul hi maw. Ei lam pan a zong man piak kul, i supna zong om ding. Tuni a ka muh ding hi zah ahih leh ka sum ngam aw maw. Tuni a hua lak a ka lawmte tawh nuam tak a pai ding ka hih leh tua pai lo liangin thungetna ka pai aw cih bang. Bang ahih ciang Topa a ding a sup tuakte zong sum ngam ding maw. Tua bang a i kha tui bel i fill to a i dimsaksak kei leh a kiamkiam thei hi mawk ahih manin tua zong kong behlap nop hi cin. A baih lo lampi tawn ding a kicial i hi a, tuni in ah, Topa om ciamna vantung gam a tung kim zo ding a, a baih lo lampi, a kipumpiak lampi, hingtang a kipiakna lampi pen pial lo a, a tawn zo a, kal a suan zo tek dingin i kha tha Topa'n hong dimsak hen la. Topa'n mimal kim a telsiam ding, singlamteh lampi lo, lampi dang om lo. Leitung lampi mangpha khak ta ding, hih kong na kan uh ciangin ah leitung lampi bye bye maw. Topa'n kongpi pan hong cih in hong ci hi. Tua hong sapna kongpi lam manawh ta ding hi hang maw. I zak tungtawnin ah tua lungngai kha thakin leitung lampi pan a kikemkhia a, Topa deihna lampi, singlamteh lampi, a man a na totsa hi, kipumpiakna lampi hi maw. Supna lampi i sak hangin ah, den ciang i lu tungah aksi hong tang ding a, tua hun ciang tampi na tawn kha lai leng hoih ding hi hang maw, Topa ci ding hi hang maw. Tua i kisik loh nangin ah, hun i neih lai-in ah, nakpi takin ah, thasan leng i ci a, midangte in ah Jesu phattuampih mahmah uh ei ve. Maw, kum tampi dam lo, puan mung va lo a zong dam. Si ding a suang a denlupte nangawn in, denlup a sawmte nangawn un zong na dam hun a nuntakna uh kikhel hi. Eite in Jesu mawk koih kei hi maw, min khalam salam damna neih lai-in ah, en bang lampang ah i phattuampih hiam, i dampih kha hiam, i hinpih kha hiam, i nopsakpih kha hiam, i hauhsakpih kha hiam. Amah hong piaksa vive ahihna tawh, tuni in ah, ka thugen hi tengin kong khin ding a, gen khial om leh, Topa min tawh maisak un la, mimal kim singlamteh lampi tawn a kipan thak dingin ah, Topa in hong guan ta hen.